Kana ma opokke calo obong romo obong tyel, en tye acel. Dong kinaga ka obino en i Oasis, mato pii ma ka waporo romo bedo drums aryo nyo ki nucu, nyo drums acel ki nucu, luko kit kerone. Dong drum acel nyutti litas 220. Ka aryo nyutti litas 440, ka acel ki nucu nyutti litas 330. Neno we. So, man gin ma timme. Pol dano dong gibedo i area enini. Dong, kombeddi ni ka in ineno, wan ma aroo dong tye ka bino gangwa. Aroo ma tye ka bino-ni tye ka bino pi anywawa. Aroo ma tye ka bino-ni tye ka bino pi tic bworowa. Aroo ma tye ka bino-ni tye tic ma wan pe wawinyo kwede lok. Komedo ma wan loko ni, ngomwa i Acholi odoko bar me tongo makar, ngomwa i Acholi odoko bar me tongo yen me tedo, ngomwa i Acholi odoko bar me tongo yen me yubo bao. Dong enini weko bwara me aroo nyo bwara me desert tye ka diyowa. Koni in ka wang wat penyo an i Uganda lok me aroo en tye kwene? Winy maber. I Uganda lok me aroo tye i area me ka ma walwongo ni North East of the country. North East me Uganda okwako districts mene? Okwako district me Moroto, okwako district me Kaabong, okwako district me Kotido, okwako district me Nakapiripirit, okwako district me Nabilatuk. Amito wacci ni in ma itye winyo an, districts enini weng an ao iye, an kikoma ao iye. Ca eni enini pat ki lyeto ma ka gin ma tye ka timme kumalo kumalo me kunyango me Uganda ma gilwongo ni North East i district me Moroto, Kabong, Kotido, Napak, Nakapiripirit ki Nabilatuk. Ka in icito ineno ki wangi kit a aneno Apwa ca ki yamo ca tek tutwal ma ka wan ma kany myero iwot ma iroyo matafali i jebeni nyo iroyo lagot ma i jebeni wek ibed pek pek ka pe bayo neno we. Dong amito pwoyo gamente me Germany. Gamente me Germany ni okati ki loko kunu wek obed ka maber. Komedo ma an aloko ni gamente me Germany tye ka pito yen, yen ma gilwongo ni teak tree. Yen ma gilwongo ni muringa, yen eni gitye ka pitone. So yen eni ma gipito ni tye ki tree, gitye ka pito muringa, gitye ka pito yen mukene ma nyinge koni bino. Yen eni ni gin kwo ka ma pii nok iye, yen eni ni gikwo ka ma ka ma ngom otwo iye. So man gin ma tye timme. Dong mapat ki eni ni amito wabin gang kany. Amito iwinya maber wabin gang kany. I gang kany i area me Atyako kulu, area me Ayugi me cito kwede Pakele, area ma in ia ki ia ki Pacilu icito kwede area me Bibia idonyo kwede i Nimule kenyo weng is a dry corridor kenyo weng is a dry corridor ka ma tye otwo matek kekekekekeke ma ka oro donyo iye nongo dong pe larre ia kwede kenyo ibino kwede i area me me Ader ia ibino kwede area me Okidi ka ingolo icito oroko Ka ingolo, icito kwede loka cai, loka cwa, meno area ma tye mutwo. Dong botwa kany bene wiye opyette, cito i area me Poto Gali, opyette, obino i area me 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 ocito kwede Lapuda, eh, Lapuda, meno ka ma tye otwo, ma tye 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 bwara me aroo tye iye. Dong mapat ki enyu, ongolle ocito pa oja i lango i area me Loro. Pe angeyo the Precambrian rocks ma laterites. Pe angeyo pingo laterites, ka wai laterites ene gu, gu lateritics tye tye watgi moni kenyo tye ki ki ka mutwo two. So area me Loro weng ka pe waketo komwa iye, waketo tic matek bwara me aroo dong odonyo kunu. Ongolle kenyo ni tup ocito pye kwede Nakasongola. Area me Nakasongola tye area me aroo ocito. I area me Nakitoma tung Ciroro. Meno weng area me aroo ma ka pe wan wajingo komwa matek obidiyowa. A ki kany botwa kany bene ka ingolo pa kele icito laka cai ni ma idonyo kwede ajumani area kenyo weng bwara me aroo tye iye. Ia ki kenyo icito ingolo pii ka ingolo pii icito icito metu ia ki metu icito ma idonyo kwede moyo meno weng area me bwara me aroo ento pa joni ni eni ni an aye pingo an aye pien ka kenyo tye moro moro me western arm of the rift valley wun wungeyo geographer ma kilwongo ni WG Gregory ma en ocung atitir i rift valley ma tung kupoto ceng me Uganda dong area me rift valley ocakke ki Arua obino kwede Nebi, obino kwede Pakwach, inongo tye lyet, obino kwede Bulisa, inongo tye lyet, okato kwede i dog dog Bunyor, inongo tye lyet, okato kwede area me Semeliki, inongo tye lyet, odonyo kwede Kasese, inongo tye lyet. Lyet pingo? Lyet pien area eni-ni tye area ma walwongo ni is below sea level. Tye below sea level, not above sea level. Tye piny pien tye longo, longo cok mita 500. Walwongo ni below sea level. Wek area kenyo ma an akwano malo ni, inongo ni area kenyo pole tye otwo woko, kot bene pe. Dong ka mukene ma an dong amito wacone ma pire tek en aye waloko pi Albertine Flat, waloko pi Ntoroko, waloko pi Cibuku, waloko pi Bulicia, Oloko pi Kasese ki dong ka mukene i Uganda ka ma aroo tye ka bworowa en aye Ankolo, Ankole Masaka Dry Corridor. Ankole Masaka Dry Corridor okwanyo district me Rakai. Wun wungeyo kare ca ngo mutimme i Rakai? Kare ma two jonyo bino abina, area me Rakai giculo gudwong nyo two jonyo odiyogi-o. Wabino i Lyantonde. Wabin i Cembabule, wabin i Ceure, wabin i Cingiro. Meno area ka ma otwo, area ka ma ka in icito ineno omegina ma gigwoko dyangi gitye i twon can mo ma konye peke. Can kikome, nongo piny otwo ni kiri-kiri-kiri-kiri, otwo kabica. Dong komedi-ni, amito wacci ni kadi in itye ka winyo an, wang wat mo rwatte, gin eni-ni en aye bikelo aroo botwa. Eni ni en obikelo aroo botwa. Me acel, pur ma wapuro pur aranyi aranyi, wapuro pur pur bwami bwami. Pur ni me acel wanen ki gwoko lee. Lee nongo tye madwong kato wa wel lum ma walwongo ni carrying capacity. Teke nen lee dit kato kom wel lum mo. Dyang dyang macamo lum pe camo. Dong me aryo bene lakit yweka moni me duro dyang ma kilwongo ni overstocking. Inongo ni eka acel nongo mito dyangi aryo keken nongo toro dyangi pyeraryo. Gubicamo kenyo gityeko weng. Dong eni nongo bidiyo wi tung ma nana awaco malo calo area me Kotido, area me Moroto, eni bidiyo wi tung area ma nana awaci i Ankole Masaka Dry Corridor, area me Rakai, area me Lyantonde, area me Sembabule, area me Isingiro. Bidiyogi tutwal matek adada. Gin mukene ma pire tek tutwal ma omedo obidiyowa en aye tongo yen lataya, indiscriminate deforestation. Kany kitongo yen me akaka, atongo nyong with impunity. Watelle kwedgi ento komeno ni wao ni myero gimak tic. Dong gitongo yen-ni pingo? Gitongo yen-ni pi makar. Gitongo yen-ni pingo? Gitongo yen-ni pi yen me tedo. Gitongo yen-ni pingo? Gitongo yen-ni pi bao me gedo. Gin yen ma dong odeno can loyo en obedo yaa. Yaa an pe atiyo ki yen eni me makar. Awinyo lyel-lu ni ling calo ngo? Calo nyim ma kome bene pe tange, bene pe to. Gi yen mukene mudeno can loyo eni gilwongo ni Afrisela africana. Afrisela africana eni beyo. Dano oto beyo kany ma kano beyo bene goyo ripot, beyo goyo ripot. So meno gin acel weko komedi ma waloko ni ber dong pe i Acholi. Gin ma orii botwa kany mwaka ber romo rii mwaka elfu acel. Eni ot yat pa Cent Teresa Ayiko gutemo tongone kwer ongayogi ca. Ka ngat mito neno beyo, nen i dog ot yat pa Cent Teresa ma tye atyak ca. Dong gin mukene ma tye ka diyowa kany en aye pur bwami bwami, pur man me ma gipuro me neko dago. Walwenyo kany. I dago me pece, wun wungeyo tic pa dago me pece. Dago me pece eni ticce tye matek tutwal. Kombeddi-ni i wi otyeno, piny lyet adada. Walwongo ni urban heat phenomena. Dong lyeto eni me urban heat phenomena-ni, ngo ma maro lyeto-ni eni? En ngico. Ngico-ni eni en aye calo dago. Dago maro ngico-ni eni weng. Maro nining? Kombeddi-ni lyeto-ni eni ma tye i ngom-mi weng ocito i pii, pii maro oko, weko pii kono otyeno bedo bur bur, weko pii kono dyewor ma piny ru bedo bur bur. Meno eni walwongo ni land breeze. Sea breeze timme dyewor. So man gin ma tye timme, dano tye ka tongo dago oko, dano tye ka tic bwora bwora, dano tye ka dak dog kulu ma cik pe ye, dok gineni weng nongo tye ka gwenyo kit ma Rwot me kulu.